karilo. Mabulong san ubo. Ay, mabulong sa nubo. Kay inom manimbong. Ay, Yan mayo na. Last na lang ini. ay, last na lang. Mm. Nani na ano, kahoy? Ni ano nang Ano nang tawa-tawa. tawa-tawa. Abot naman ako hindi nakasin ka para bulong ka. Ay, na siya, na naman na siya. Ini paklan. Paklang. Irupod na tag sana. Ay, kurupod. Mm. Oh, Kan para makabulig kita sa tao na nangailangan man. ano. Mana na kahoy? Ini tawa-tawa. Ay, tawa-tawa daw. Tawa-tawa. Tawa-tawa ini. Ay, amo. Ano na, itampos? Painom. Ay, penom. Magaling yan tawa-tawa. Ginapainom. Amo. Sino yan?